Mandibhotise Ndundini kaXhosa. Mandibhotise kaloku sizukulwana sikaMalangana sikankosi yamntu. Awu madoda, nina bendluka kumkani uHintsa azanzolo. Uyabulisa kaloku mandondendondela impungela zikaXhosa. Uyabulisa usiqwenga nasenqumvana ngathi kumthama endlela. Awu yini namadoda. Ya. Wo, emadoda. Ndiqale phi na bethuna? Mandisibulisi kumkani zamaXhosa. Mandisibulisi inkosi. Yabulisa amagqirha, amaxhela, amatola, imbongi, ababhali. Ndingabala ntoni na? Ndinidibanisa nonke bantwana bethongo. Ndithi makudede kumnyama kuvele ukukhanya. Unkosi uBenz Ncamashi azilimbola ngo-1993 xa sasibekwa njengamalungu eRharhabe Royal Council ubukumkani bamaRharhabe eMnqeshe. Uthi thina ngoku sesibadala, icekwa lishiyeke kunye nolutsha olunjengani ke kwedini kaHoho. Into yokokuba nithathe umkhonto niqalele kule ndawo thina sohlulakele kuyo, nibheke phambili. Ayilebeleke ngelithi akusayikubalula kuba abantu sebelahleke kangangento yokokuba alikho ithemba lokokuba bangakwazi ukuphinde babe bangabuyela, kodwa ke kuba akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Loo nto ke ayinakuthetha ukuthi loo mbinana isafuna into yokokuba makubuyelwe emboleni, ayinakuma imele inyani. Yena unkosi Holomisa adiliza intaba. Xa ndimbuza into yokokuba ngwevu yam njani iinkosi zithule kusonakala, ingakumbi ke kuba wena ukhokele umbutho wenkosi iContralesa. Encumile ke ngolo ncumo lakhe, uyalazi ke wena uqhela ukumbona. Athi mfokaHoho amafana nkosi adalelwa into yokokuba mayibe ngawo aphakamisa izinto esizweni, ezo zinto zilandelwe sisizwe, ize iinkosi zona zinike imvume yezinto emazenziwe eziza nabantu bekhokelwe ngamafana nkosi. Thina ke sizinkosi ngokutsho kwakhe ke asikwazi ukuzilungisa izinto nokokuba siyazibona ukuba zilunganga xa abantu bethule. Atsho ke sithi ke kum ukuba izinto niyazibona ziyonakala, zilungiseni nina nize kuthi nisithi niyazilungisa. Nizasibona ke into yokokuba siyasebenza ngelo xesha, kodwa ukuba nisathule nifuna into yokokuba mayibe sithi thina zinkosi abathethayo kuyakubuya unxele mfanam. Watsho ke endicacisela nezizathu ezivakalayo ezibangela into yokokuba atsho ngolo hlobo. Uthi njengokuba ii-politicians sezabeka ibala lento yokokuba iinkosi ziyabaqweqwedisa abantu, nantoni na ke ngoku enokuvela ivela ngokweenkosi, nokokuba kuyonakala loo nto leyo ivela izama ukulungisa. Ukuba ayiqalwanga ngabantu zizawuphinde zitsho ii-politicians zithi nazo ke iinkosi ziyawabuyile ngokunyokothisa kwazo, zithalela abantu ekubeni uba mabenze le naleya. Luxanduva lwabantu ukuthi xa bebona uba kuyonakala balungise ezi zinto bazibonayo ukuba ziyonakala. Iinkosi zona zinike igunya kwinto eza nabantu. Mphulaphuli wam ekhaya, ezi ngxoxo zimbini ndizenze kule album yam andizenzi ngenjongo zakuzama ukuziqaqambisa, andizenzi nganjongo zokubonakalisa uba ndazi kangakanani, ndingazenzi nangenjongo zokunyathela naye nabanina okukholo lemveli. Kodwa ndiyafuna ukuyiveza icace into yokokuba endikuthethayo kule album ndakuthetha kwango-1996, ndikuthetha kubantu bokholo lemveli ndisithi kubo isiko liyimfihlo, ayisiyonto yokuthethwa. Kwathiwa ke ngelo xesha ndimncinci mandihambe ndiyokhula. Ndikhulile ke ngoku, ndibuyile ndisathetha laa nto nandiyithetha ngo-1996. Ndithi xa usenzelwa isiko uyayalwa, kuthiwe ke uyabona le nto sikwenzela yona iyimpiliso yakho, iyimfihlo, yimfihlelo yakho namanyange.
ongena kuyithetha nakubanina kuba isiko lihamba ngento ezimbini. Isiko lihamba ngokuphupha, isiko lihamba ngokwethongo. Xa ke ngoku wena uza kubalisela abantu ngesiko, abantu ekufuneka benzelwe isiko baza kuba saphupha ntoni, baza kuba sathonga ntoni? Yazi kukho umama ekuthiwa ngumama Ngwanya, sewasweleka ngoku, ehlala eSayitsinga kwangena eligqirhakazi. Uthi le nto yokushunyayelwa kwamasiko kwiredio nangokuthethwa kwamasiko kololiwe ezitreyinini iyasibetha thina singamagqirha, kuba baphela bakhwethazana bakho besiza namaphupha angengawo amaphupha. Umntu uve le nto ithethwe ereyidweni okanye wayiva kuncokolwa ngayo etreyinini, abuye azothi egqirheni lakhe uyiphuphile kuba efuna ukhawuleza agqibe. Ezinye zenjongo zokufihlwa kwesiko kulungiselwa into yokokuba umntu azaphuphe okanye athonge, kuhlalutywe elo phupha ngabantu abadala belo khaya. Xa libohlula bathatha intonga baye egqirheni. Xa ke ngoku siye ereyidweni uyobalisa ngokuthomba, ubuthombela into yokokuba mawubuye uzofundisa abantu abangathombanga. Xa usiye ereyidweni ufundisa ngolwaluko, wolukele into yokokuba mawubuye uzoxelela amakhwenkwe ngolwaluko. Lisenzelwa ntoni isiko xa sifuna uba malifundiswe? Why singaliphelisi? Siyazi uba ke ngosizawulifundisa. Hey, malipheliswe isiko lingabikho then lifundiswe. Ndizawuva inkcubeko, mphulaphuli wam, yiyo endicinga into yokokuba singayifundisa, kuba inkcubeko ayinabunzulu bungako bempiliso kuyo. Inkcubeko yinto edibanisa izizwe. Izinto ezidibanisayo sizizizwe zikwayiyo inxalenye yenkolo esinokuyifundisa ngcono kunesiko, kuba isiko funeka lenziwe ngokuphupha. Xa ulishumayela bazawuphupha ntoni abantu? Bazawuthonga ntoni abantu? Ndicela umngeni ke kuni bantu abadala, ndicela umngeni kwiikumkani zakwaXhosa, ndicela umngeni kwiinkosi zakwaXhosa, ndicela umngeni kumagqirha, ndicela umngeni kumaxhwele. Khanize ngaphambili bantu bakuthi, khanize ngaphambili nihlangule. Sikwangqingetye ngoku, omnye uthi isiko malifundiswe, omnye uthi isiko liyimfihlelo. Ngubani onyanisileyo? Ngubani ixoki? Yaziwa nini? Mna ndazinto, kodwa into endizithethayo zizinto endizalelwe kuzo, endikhule ndizibona. Zange ndeva isiko lincokolwa kangangento yokokuba ukuba uphakathi kwabantu abalenzileyo isiko, kube kukho umntu nokokuba mnye ongalenzanga isiko, uze uthapha encokweni yakho ukekelelele kwizinto ezinesiko phakathi, aba balenzileyo bayaphethuka bonke bakujonge. Abakujongi nje, bayakukhuza ukuba ungathini na into yokokuba ufuna ukuthetha izinto, kukho umntu angazenzanga ezi zinto. Xa umkopisa laa mntu, yintoni imfuneko ezawufunisa uba makahambe ukuzenza ezi zinto? NgokwesiXhosa ubunothi udliwe, okanye ngokwesiXhosa uyadliwa ukuba uzawuthetha izinto ongamelezekanga uba mawube uyazithetha. Ilisikizi, ilinyala esiXhoseni into yokuthetha izinto eziyimfihlelo. Andifuni ukuba mde, andifuni ukuba mde, ndifuna ukuyivala. Kodwa xa ndiyivala, ndifuna uyivala kule ndawo. Kwakwaba bantu bathi kwizinyanya akukho sini, oko kukuthi kwizinyanya akekho umntu ongutata, akekho umntu ongumama. Ndifuna ukwazi uba ezimbalini zethongo, ezimbalini zephupha, nani magqirha ndihlanguleni, ngubani lo wake wathi ephuphe umakhulu wakhe? Athi xa elawula iphupha athi ndiphuphe umakhulu esiza kume ngutatomkhulu, okanye ndiphuphe utatomkhulu esiza kume ngumakhulu. Umntu alawula iphupha okanye alawula ithongo uzathi uba ubone utatomkhulu wakhe athi ndibone utatomkhulu esiza kum ngohlobo nohlobo nohlobo, athi emchaza ukuba ngumakhulu okanye ngukhokhothile, uza kumchaza ngohlobo angalo.
Uba kanti ke ngoku abantu bakufa bafike batshintshe kwelaa cala lingapha babe zezinye izinto esingazaziyo, ngubani lo wakhe wathi ethongile wathi nanku umhlola ndibona umakhulu esiza ngathi ungutatomkhulu. Kuthiwa ndiyathanda uthetha mandithule. Bye bye.